نداء الإسلام. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manjari manga palanggungan ha agama Islam, sibu' da yari hadir ha waktu ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin manga sila, damikkiyan hadir da isab, amuin simusugpat, hawnu-hawnu na binaybayan kamu, salam duwaa kaniyu katantan, mura-murahan makahampit na isab kitaniyu dayn ha manga pangadjian ha waktu ini, insya Allah, dayn ha amuin pangadjian natu', amuin daraugan surga' dayn ha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ha waktu ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, in pangadjian natu', amuin pagjaga sin tiyap-tiyap hambuuk dayn kātu'niyu sin katan pakaradjaan natu' pa Allahu subhanahu wa ta'ala. In ini katantan, insya Allah, bang natu' mahinang, na in yadtu katantan, wayruun dapat buat malaingkan hiruhul kātu'niyu sin Allah subhanahu wa ta'ala, atawa hirihil sin Allah subhanahu wa ta'ala kātu' in tungbas niya. Amuna in kaugan sin kitaniyu katan, surga' niya, insya Allahu subhanahu wa ta'ala. Karna' in pagjaga natu' sin katan pakaradjaan natu' harap pa Allahu subhanahu wa ta'ala, ibadat salaggu'-laggu' pa Tuhan Rabbul Alamin. Amuin laung ta in yan katantan, ha pakaradjaan natu', ha katan sin waktu natu', amuna laung niya in afdalut ta'at pagiyanun. Amuna in salaggu'-laggu' kalabihan pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala, sarta' pagpatisuuk pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin laung ta biya' sapantun kiyasasaksian sin ipun in amuin Tuhan Rabbul Alamin yaun jimajaga kaniya dayn ha waktu pa waktu. Karna' in siya wala' piyasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala, tatkala in siya way nagpasad sin katantan amuin hipapahinang kaniya sin Allahu subhanahu wa ta'ala, hangkan in siya manusiya', hangkan in siya ipun, in subay na sadja, in siya laung ta tumunay sin kawajiban niya hangkan in siya ipun, ha supaya hikatukbal niya in hak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na bang bihayadtu, bang mu kiyatukbal in hak sin Allah subhanahu wa ta'ala, runhan, na hitukbal isab sin Tuhan natu' Rabbul Alamin in hak natu' didtu kaniya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na in manga ini katan, dayn ha manga pangjagahin natu' sin katan pakaradjaan natu', duun ha ini, laung ta, mahinang parsababan, in kita makaanib dayn ha katan pitna, asibi' dakula' pitna. Pagiyanun duun ha ini. In pitna, amuin nalangkum na duun haun katantan laung niya, pagtawagun, in pagiyanun pitna duun ha ini, in katan kalaungan, in katan panglaung, in katan dusa, kakupur, in katan mulka', ini katantan mara, mapuas kita dayn duun ha katan sabab sin pangjagahin natu' sin katan hinang natu', amuin subay sadja katantan kumugdan mawn pa amuin piyangdaakan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ini narata in duwa pakaradjaan pag-ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin. Sabab mayta', in daakan sin Allahu ta'ala bang natu' tiyunay, ibadat salaggu'-laggu'. Damikkiyan, Bang kita naghahalli' sin katan-katan mapatut natu' hallian, ha supaya kitaniyu di' makabak dusa, ha supaya kitaniyu di' malaung, ha supaya kitaniyu di' masa', yadtu damikkiyan ibadat salaggu'-laggu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marayaw in duwa pakaradjaan salaggu'-laggu'. Na ini subay natu' hadja tantuhun, ha kabuhi' natu' wala' kita piyasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiyajagahan kita dayn ha waktu pa waktu. Na ha sabab yadtu, bang mabihadtu in pangannal sin ipun, pa tag-ipun kaniya, sin yaun in Allahu Ta'ala, imaatud sin katan pakaradjaan niya, kabuhi' niya, mahunit in manusiya' makahinang dusa. Mahunit in manusiya' masaha'. Mahunit in manusiya' makatulik mawn pa amu in hinang laung niya di' mapatut hinangun sin tiyap-tiyap ini ngiyanan manusiya'. Sabab in maksud hangkan siya hinang manusiya' supaya makapagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na subay in kignut kahibal niya katan-katan mahinang pagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in ini katan, bang in hambuuk ipun, jimajaga, duun ha yan, amu in nangangannal dayn ha waktu pa waktu, labi-labi na tuud in manga ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in yari laung ta biyusug mari pa babaw sin gumi ini katan-katan, amu in di' mu kagausan paawnun sin baran-baran mu, subay sadja awn nagpaawn kaniya, sabab biya' na sin agi, in kagausan sin manusiya' paawnun in asal awn. In Allahu Ta'ala makapaawn siya dayn ha way. Biya' na sin pagpapanjari katu', hangkan manusiya'. In kita napaawn dayn ha way. In manusiya' makapaawn siya dayn ha awn asal, hati niya piyaawn sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in kabayaan mu paawnun, lumahag kaw sin dan bang biya' diin kapaawn mu. Bihan, sabab yari na in ni'mat sin Allahu Ta'ala ha babaw sin gumi ini. Hibutang mu, unu-unu pakaradjaan kabayaan mu, yari jukup-jukupan katan. Mabaya' kaw hininangun mu basi', yari in basi' sin Allahu Ta'ala ha lawman sin gumi ini. Mabaya' kaw kahuy, yaun katan-katan. Di' kaw masusa. Mabaya' kaw humarap pa ini laud yaun, makabaak kaw sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw magtuyu' da kumawa'. Biha, mawn kaw pa ini tahayan, laung ta ha taas sin ginlupaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan, bang kaw himibal da, kabaakan mu hadja in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimiyumuhut mu, kabayaan mu laung ta, ma ini dawhat ha waktu yaun. Na manjari, ini tantuhun natu' in pakaradjaan, sambil biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Surah Qaf, ayat 16 pa sampay sumunu' kaniya. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Bunnal tuud piyapanjari namu' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manusiya'. ونعلم ما توسوس به نفسه. Iban kiyaingatan namu' in hagas-hagas sin nyawalihan niya, pa baran niya. Hati niya, wayruun nakatapuk. In yan kaingatan sin manga malaikat amu in diyaraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magjajaga kaniya, dayn ha waktu pa waktu. Sibu' da dum iban adlaw. Yaun jimajaga kaniya. Na bang bihadtu yaun nagjajaga kaymu, yaun ha daig mu, in yan katan-katan subay kita awn luman, awn sipug ta ha amu in diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magjaga katu'. Na bang ta kiyaingatan, dayn ha waktu pa waktu, bat yaun tuud awn malaikat jimajaga katu', di' sa kita makahinang dusa. Di' kita makalanggal sin ini sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biha. Na sa' in nahinang laung ta hambuuk sakit sin manusiya', amun laung ta makaatikat pa in manusiya' magkupur. Umatikat pa magtakabbul. Umatikat pa numapsu. Sin katan in niyapsu niya bihan pa baran niya katan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In subay sadja in hinangun niya, hitukbal in pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, dayn ha amu in pagjaga mu sin katan hinang mu, amu na in pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun amu in, ini yaun kaymu in pagtakabbul bihan. Sabab in yadtu kaluppas sin ini amal mu katan. Sabab in yadtu kalaungan. Liyaung mu in ginhawa-baran mu. Sabab in yadtu katan pagkupur. Na ini ini katan-katan, way hadja dapat bang dumatung ha manusiya' in mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ha lawm sin gumi ini, hati niya way in Allahu Ta'ala nanganyaya. Sabab asal biya' bayta' katu', ayaw mu hinanga in yaun, sabab bang mu hinangun ini in jumatu kaymu. Bihan yan. Na subay yadtu in katan-katan jajagahan sin kita, dayng ha waktu pa waktu. Katu' kunu'. Kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hagas-hagas sin nyawalihan sin manusiya'. Sabab in ini manga malaikat, na kiyapanghanglaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magjaga ha manusiya' amu in yaun. Ini, hisiyu-siyu na in kiyatukila' duun jagahan niya, na magsinublihan sila laung ta, dum iban sin adlaw. Duwa-ruwa ini malaikat, tiyap-tiyap waktu yaun, sarta' magsinublihan sila. In malaikat jumaga kaniya sin dum, in malaikat jumaga kaniya sin adlaw. Magbak yaun kaupat-upat, ha duwa waktu. Amuna in waktu subu, iban waktu asar. Hangkan na sambil bayta' tuud duun han katu'taniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha duwa waktu yan. Ha duwa waktu yan, labi tuud marayaw, duun ha yan, amun di' ta kalupahan in waktu sambahayang sin duwa waktu yan ha masjid. Sabab duun han magsubli in ini upat malaikat. In malaikat laung ta sin dum jimaga kaymu, pag-abut sin ini waktu subu yaun, hati niya mīg na siya, sila, amin duwa yaun. Sumakat na pataas langit, ini magdā sin amin nahinang mu sin dum yaun. Bang awn marayaw, alhamdulillah. Bang awn mangi', na in yadtu, bang kita majaga ha ginhawa-baran ta, subay da kita magtawbat dayng ha waktu pa waktu. Amu in di' maig katu' in pagtawbat, laung ta, ha waktu kaw makabati', ha waktu kaw makakisung sin dum, ha waktu kaw sung matug, subay sadja kaw mangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', adakala di' mu kaingatan in jumatu kaymu, bang mu mapirung in mata mu, di' na mabulat. Matighan na in pagpirung niya. Way sa makatantu sin manga yan katan. Na sabab yadtu, misan siya di' na mabulat, bang kaw na kapangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk yadtu pangjagahi sin ipun ha ginhawa-baran niya. Karna' in yaun katan-katan, hikaayad sin katan pitna dumatung, ha supaya in siya lappas dayng ha unu-unu katan pakaradjaan. Bihan yan, in amuin subay mapajatu. Na, ubus biyayta' duun haun. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Laung sin manga malaikat, duun amin magjajaga, labi in suuk namu', mawn pa amin jiyagahan namu' yan, labi in suuk namu', mawn kaniya, dayng sin ugat niya, yari ha liug niya mimikit. Yaun mimikit ha baran mu, in duwa ugat, ugat dakula' yari ha dapit pa tuu iban pa lawa ini. Labi pa in suuk sin malaikat, dayng sin amin ugat mu pa baran mu. Harap pa baran mu. Sabab kikita' niya kaw. Sin katan kignut kahibal mu sampay sin angan-angan ha lawm sin bigi jantung mu yaun. Bihan yan. Na bang madtu kaingatan in bihadtu, makaingat na kaw jumaga sin ginhawa-baran mu pa Tuhan Rabbul Alamin. Bihan. Hati niya, yaun duun ha awn in kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin awn pangingat niya. Bukun in maana niya in malaikat yaun bat laung ta ini sila ra yaun in makaingat. Hangkan sila piyapagjaga sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bat di' kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya taymanghud. Di' kagunahan in malaikat, bang tungud pa parkala' pangingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat siya in nagpapanjari katu'. Siya in amuin nag-unu, nagbutang sin katan-katan kagunahan ha lawm sin pamaranan ta ini. Sin kaingatan niya. Sa' unu, ha mayta' siya magdaak manga malaikat, ha supaya ha adlaw akhirat, wayruun hikaraawa sin manusiya'. Lumahil duun ha majlis mayran laung sin magbibichara, kasaksian sin katan manusiya', labi-labi na tuud in nakaiingat kaymu di ha dunya ini, kasaksian in hinang mu katan-katan, ay tuy, awn tiyatapuk mu, way panghati sin katan. Duun na haun lumahil na. Na ha sabab yan, subay mu yan palahilun in bigi jantung mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayng ha waktu pa waktu. Amu in pag-iyanun pagjaga tuud. Bihan, muraqabatun nafs. Pagjaga sin ginhawa-baran sin kita. Bihan dayng ha waktu pa waktu. Sabab muna-muna, yaun kita kikita' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaun in kudrat iradat niya. Sabab yadtu, kaingatan niya bang mattan-mattan ka in ha lawm sin bigi jantung natu' ini, bat in siya ra isa-isa niya tunggal in ha lawm sin daghal ta ini. Atawa awn karuwaing. Bihan yan. Na bang awn dugaing, tantu ha bang awn piyasud mu ra awn dugaing dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na, nakasud duun ha ini in sirik. Na, nakasud in pitna. Nakasud in kalaungan. Liyaung mu in ginhawa-baran mu. Na, awn waktu adakala mahinang na makasud in kakupur. Na, way na hadja dapat. Bang hibing kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn di ha dunya ini, makananam kaw sin mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa di' na didtu ha adlaw akhirat, siksa' in dumatung ha manusiya'. Bihan yan. Na amu yadtu in subay sadja jagahan sin kitaniyu dayng ha waktu pa waktu. Sabab na wala', wayruun katangkisan natu'. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال. Magbak laung niya in, amu in duwa ini, malaikat ini, awn dayn di ha tuu, iban dayn di ha lawa. Magbak sila, amuna in biyayta' ta kaina, magbak sila ha duwa waktu. Amuna in waktu subu iban sin waktu asar. Na, ubus biyayta' duun haun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in duwa waktu ini, amuna in sarayaw-rayaw waktu sabab karna' in makasaksi' duun han, amu in jimaga kaymu sin dum, iban jimaga kaymu sin adlaw, biya' sa kaula-ula, in ammal mu ha lawm sin 24 ka jam, kasaksian sin malaikat. Amu in yaun diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan yan. Na, ampa in yaun katan, bang yan, ini sumakat na sila pataas, in katan labayan nila umasubu. Mamayta' sila. Na bang in hibayta' nila yaun katan karayawan, manghinduwa in katan-katan makarungug yadtu pa karayawan. Mangayu' kaampunan pa Allahu Ta'ala kaymu. Bang man kaw ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in hinang nila. Bihan. Na. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Wayruun laung niya kabtangan. Hikakabtang sin tiyap-tiyap manusiya' dayng ha manga himumungan niya, buwat malaingkan awn nagjajaga. Na bang yaun in nagjajaga, yaun in nagdurungug, yaun naglilingkud ha daig mu. Hati maana niya, yaun kaw lingkuran sin malaikat, di' kaw butasan. Bang kaw mig dayng ha lingkuran mu yaun, yadtu ra siya. Pakain-pakain kaw. Bang kaw manaw lumayu', yadtu ra miyamagad kaymu. Di' kaw butasan. Bihan. Na, in nagjajaga yaun katan-katan, bukun sadja nagjaga amuin aturun hadja kaw bihan, siyusulat. In katan kignut kahibal ta. Bang nagsibu' da kain ha lawm sin bigi jantung ta iban sin amuin amal hinang ta yaun. Bat awn waktu in manusiya' namamuting misan pa baran niya. Bihan. Awn waktu in bichara niya, dugaing iban sin yari ha lawm sin jantung niya. Na kaingatan yadtu sin manga malaikat. Di' yadtu makapuklas dayn kanila. Biya' na sin biyayta' duun haun, in suuk nila katu', labi pa dayn sin suuk sin ugat dakula' yari katu', mimikit ha baran ta. Labi in suuk sin malaikat, mari katu'. Na biya' diin in suuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Amu yan. Na amu yadtu in subay ini hatihun natu' marayaw, ipatun natu' in ginhawa-baran natu' duun ha amuin magjaga sin katan pakaradjaan natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ha babaw sin gumi ini. Ha supaya madawhat natu' ini angan-angan natu'. Amuna in daraugan surga' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Damikkiyan, pagpahati katu'taniyu sin in katan pakaradjaan natu' ini, wayruun in nakalibun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab pakain-pakain in manga malaikat yaun, yaun da katan-katan, di' mutas. Laung niya, وهو معكم أينما كنتم. In Allahu Ta'ala, pakain-pakain na kamu, subay kamu, subay niyu hatihun, in Allahu Ta'ala yaun. Yaun da. Wala' nakabutas kātu'. Bihan. Sampay biyayta' duun ha dugaing ayat, ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم. Wayruun laung niya maghagas-hagas bihan, magpun-pun tū tau, mag-isun-isun, unu in pag-isunan nila, buwat malaingkan in hikaupat nila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaun. Na hati niya, wayruun rahasiya pagiyanun. Wayruun rahasiya sin manusiya'. Buwat malaingkan nakaingat in Allah Subhanahu wa Ta'ala sin katan rahasiya. Amu yan. Na wayruun katapukan sin kita. Sabab in katan, yari ha lawm ta ini, dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma, bukun sadja in jumagay malaikat. In katan, in lupa' giikan mu ini, jimajagay ini kaymu, sumaksi' ha adlaw akhirat. In kalabayan mu kakahuy-kahuyan, sumaksi'. In tanda' niya bang kaw humarap laung ta, in maksud mu magniyat kaw. Agarun mu in niyat mu, bat mabaya' kaw lumag ilmu'. In paglawag mu ilmu', in katan labayan mu, in tikang mu yadtu, biwista na kaymu katan amal. In angkat sin siki mu pataas, dihilan na sin Allahu Ta'ala darajat. In hantak pa lupa', pakpakun in dusa mu. Masarta' in yaun kiyalabayan mu awn katan-katan, mangayu' kaampunan kaymu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in hati niya pangayuan kaw kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' amu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, duun ha yan, laung niya, hisiyu-siyu in manaw, in maksud niya mag-ingat sin ilmu'. Amuna in ilmu' hipapaingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya ilmu' pag-agama, na paluhayun sin Allahu Ta'ala in dān niya pa lawm sin surga'. Paluhayun. Hati niya makabatuk kaw magtuy. Paunu. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة. Paluhayun sin Allahu Ta'ala in labayan mu ha lawm sin surga'. وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لما يصنع. In malaikat magrida, amu in yaun jimajaga kaymu yaun. Magsusulat yaun, sin amu in unu. Jimajaga kaymu. Sampay ha kahinapusan sin hadis, sampay laung niya, in ista' ha laud, nangayu' kaymu kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangayuan kaw kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay, kaw na, pagkaunun mu, ista'. Biya' galunggung yaun. Way mu kiyaingatan, in manga galunggung yaun, tiyutugna' mu na, liyalandang-landang mu na, piyapalam mu na. Mangayu' yaun, magtatasbih yaun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun sa subay buhi' hadja. Bat hambuuk waktu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, nakaalup na sila iban sin manga kasahabatan niya, maalup pagkaun. Na, laung niya, diyungug niyu in diyungug ku. Laung sin manga sahabat, amura laung niya in daak sin Allahu Ta'ala in makaingat iban sin amu in nagdaak kaniya. Hati niya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya in kakaun amu in kiyaun natu' ini, nakalabay na dayn ha kayu, nagtatasbih pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Wayruun hangsulag unu-unu piyapanjari ha lawm sin gumi ini katan in bukun nagtatasbih pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana niya sambil kabatu-batuhan giikan mu yaun, nagtatasbih yaun. In lupa' yaun nagtatasbih. In kakaw-kahuyan timutubu' ha dan labayan mu yaun nagtatasbih pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Na yan. Na in manga yaun subay kalumanan sin kita amuin diyaak kita pa pag-ibadatun in sila yaun wayruun. Bang maabut ha adlaw akhirat in sila magbing pa way. Way kaunu-unu. Hangkan na in sila, biya' na sin manga sila amuin nakauna dayn kātu' nakahati sin pag-agama. Di' sila biya' na sin akhiri, masi sila magpaniguru. Masi yaun in buga' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin laung niya, Kabugaan niya di' magrida in Tuhan Rabbul Alamin kaniya. Misan pa yaun biyabaytaan na in sila, tau surga' na. Masi-masi pa yaun in buga' ha lawm sin daghal nila bihan. Karna' sambil hi Abu Bakar As-Siddiq, amuin, ini diya na nagbichara in manuk-manuk. Gami isab ini kaw yan. Bihan. Yan kaw nag-iinum makan. Bihan. Pag'ubus pag-abut ha adlaw akhirat, wayhun na kaw yan, hibalik na kaw pa lupa', wayruun na kaw unu-unu. Bang isab aku na biya' na sin yaun. Di' na aku paghisabun biha. Di' na aku asubuhun bang unu in nahinang ku. Hati niya hibing na aku pa way. Maksud niya, di' na siya siksaun. Sabab wayruun na. Malawa', bukun biya' sin manusiya', di' mu masiguru. So biya' tu bang ta di' masiguru, subay tuud kita nagjajaga sin katan pakaradjaan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha waktu pa waktu. Na amu yan. Damikkiyan, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, biyabayta' duun ha Surah Ghafir, ayat 19. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kikita' niya, kaingatan niya, in katitipuhan sin mata, amuin tiyapuk sin daghal. يعلم خائنة الأعين. Kaingatan laung niya sin Allahu Ta'ala in katitipuhan sin mata, iban sin tiyatapuk sin jantung. Awn sa tau. Iban pag-uyum katawa sa, yadtu kaw laung niya, tiyatau ha, unu yaun. Tiyatau ha lawm sin kuku itum laung sin magbibichara kaibanan. Bihan. Amuna in pag-iyanun sin kamaasan laung niya, amuna in, ini lansuk ha guwa' laung niya, bingit ha lawm. Bingit di ha lawm. Sa' lansuk ha guwa', iban uyum katawa kaymu sa', tumtuma titipu kaw yan. Na ikaw manusiya', di' mu kaingatan in tiyatapuk sin manusiya'. In pangatud niya kaymu bihan. Na iban pag-uyum katawa, in pangannal mu, kiyuyakan siya kaymu. Sakali tuy, in ikaw yadtu, subay kaw humalli' na. Awn manga manusiya' bihan. Bang kaw uyuman niya na, na tantu paguy na kaw. Awn bihan. Na amu yan. Sarta' biyayta' pa duun ha ini. Ha Surah Ali Imran, ayat 5. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Bunnal tuud in Allahu Subhanahu wa Ta'ala way nakatapuk kaniya hangsulag unu-unu ha lawm sin gumi ini iban sin langit. Bihan. Na yadtu ha buli' bulatak sin ili gumi yadtu pa baba' yadtu. Awn naghuhula' didtu. Di' kapasaran sin Allahu Ta'ala in kagunahan niya katan. Makaunu ra. Kajukupan niya ra. Biya' na sin hambuuk kissa bihan. Amuin Nabi Allah Daud. Piyaagad sin Jibril. Hambuuk waktu bihan. Simud pa lawm sin bud. Madtu tuud pa bulian yadtu. Pagkadtu nila pa bulian tuud yadtu, ampa na madtu piyuga' in batu. Pagpuga' sin batu bihan, na napulaglag na. Ampa niya na tiyayak bihan. Unu laung in kita' mu duun? Halima. Na laung niya ud. Na laung niya, asubuha in ud yan, bang maunu-unu na siya. Daha magbichara. Sabab in Nabi Allah Daud, na makaingat magbichara sin dahun niya magbichara dayn ha manga piyapanjari sin Allah Ta'ala, manuk-manuk ka atawa hayup ka, kata, asubuha kunu' in ud yan, bang maunu-unu. Na pag-asubu niya, na namudji na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, masannang tuud aku. Wala' aku piyasaran sin Allah Ta'ala, yari pa aku ha buli' bulatak sin ini, bud ini. Jukup-jukupan in paglabi-labihan pa in pagkaun ku di. Sabab kita' niya bihan in amu in ud yadtu nagsusupa'. Nagkakaun sin piyakakaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biya' diin in yari ha guwa'. Na, way nakatapuk ha Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga katan pakaradjaan. Na, bang way nakatapuk ha biya' hadtu in panghati ta, subay hadja in pagjaga ta ha katan pakaradjaan ta, subay ta yan di' malipas dayn ha waktu pa waktu. Sakainu, yaun in pangannal katu', subay natu' yan ini, di' natu' laung ta pasaran in katan pakaradjaan. Sabab in yan katantan, hambuuk yan dayn ha manga diyaakan katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in pagjaga natu' sin pakaradjaan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, bat in yan katan ibadat dakula'. Bihan. Damikkiyan biya' bayta' duun haun. Ha Suratus Sajdah, ayat 5. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض. In Allahu Ta'ala in nagpaparagan laung sin magbibichara sin katan-katan ha lawman sin langit iban yari ha lawman sin lupa' ini. Yari kita ha ginlupaan ini, sambil sin kita ini katantan, in pagpanaw ta, in bihan, sampay sin kullap sin mata ta ini. Ini ini katantan, Allahu Ta'ala in nagjajaga yan. Way nalipas in tiyap-tiyap hambuuk dayn ha manga ipun niya. Sampay biya' ta hadis. Magpun in katan piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magdungan-dungan mangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kabayaan nila. Kaniya-kaniya in pangayu', karihilan sin Allahu Ta'ala katantan, wayruun malipas. Misan hambuuk. Parhal in pangayu' nila bukun sibu'. Bihan. Sabab mayta', siya in magbabaya' sin katan. Magpahibal sin katan, magpahundung sin katan, in, yaun katantan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ampa di' siya kakulangan gaus. Bat yaun kaniya. إن الله على كل شيء قدير. Bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, katan unu-unu makagaus. Kagausan niya in katan. Na ha tungud mari katu', sambil biya' bayta', إن الله كان عليكم رقيبا. Bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagjajaga kaniyu dayn ha waktu pa waktu. Di' kamu yan makaunu, makapaguy. Way katapukan natu'. Pagkain kita tumapuk. In gumi kaniya. Bihan. Na awn na sambil manga magbichara laung niya, namig na kita dayn di ha dunya, humarap na kita pa Mars. Na mayan pangasubu in Mars kan siyu. Gumuwa' kaw dayn ha dunya ini, harap pa Mars, mayta' in Mars, hisiyu in nagpapanjari? Unu-unu in ngānan mu, ha lawm sin dunya kita' mu ini, Allahu Ta'ala in nagpaawn yan. Sarta' siya in nagbabaya'. Nagpahibal ha katantan yan. Na in yan katantan, ha lawm pangipati sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن ربي على كل شيء حفيظ. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, Tuhan ku, ha katan unu-unu, siya in katan nag-unu, nag-aayuput, nagjajaga. Siya in mag-unu. Magdurul ha katantan, wayruun malipas, misan hambuuk. Sarta' duun haun, biyayta' kātu'niyu, ha kahinapusan niya, sin ayat, in Allahu Ta'ala فعال لما يريد. In Allahu Ta'ala, siya ra in magbaya' sin kabayaan niya. Unu-unu kabayaan niya, amura in maagad. Wayruun yadtu unu. Sambil awn hadis qudsi biyayta' kātu'. Laung sin Allahu Ta'ala hadis qudsi, عبدي، أنا أريد وأنت تريد. إن رضيت بما أريد، أغنيتك عما تريد. وإن لم ترض بما أريد، أتعبتك فيما تريد. ولا يكون إلا ما أريد. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hadis qudsi, ipun ku, awn kabayaan ku, awn da isab kabayaan mu. Bang kaw laung niya magrida sin kabayaan ku, duun ta kaw dihilan kasannangan ha kabayaan mu. Bang kaw di' magrida ha kabayaan ku, duun ta kaw binsanaun dihilan kasigpitan ha kabayaan mu. Wayruun da laung niya maagad amura in kabayaan ku. Na kita' kaw. إن الله فعال لما يريد. In Allah Ta'ala, siya ra in magbabaya' sin katantan, iban siya ra in maagad unu-unu in kabayaan niya hinangun. Na, amu yan. Na, manjari, miyabut na isab in waktu natu', mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, amu in nakahampit kitaniyu, andu', mag-ayad kitaniyu sin katan pakaradjaan natu', unu-unu pakaradjaan, subay natu' yadtu jagahan marayaw, amu in pakugdanun duun ha karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha supaya misan muklas dayn kātu' in hinang natu', magrida kātu'niyu in Allah subhanahu wa ta'ala. Iban hirul niya kātu' in katan miyumuhut natu', paagarun natu' ha karidaan niya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول